Langpher MAC constituency Khangbari along along rong nerkep arat chingrumsi kedamtang Chiti niphai phli arni song throk pen central government angbong monsam kachetok asongja atum aphan karchopon. Bokolia Sport Association pen patirpi ponsi football kapathu angdung kitipon. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Chiti niphai ingkoi ra throksi arni arsi KSJB mate Rukasen College Karbi Student Union body atum aban pen arkimi arpu kachepekpon. Labangso amei along Hokorsing Teron meiphu arsi KSJB ahin pensi mei chariponlo lapen mei kepha alamthe Sarkiri Ronghang kongchunbang arsi KSJB ahin pensi lamthe jaiponlo. Lapen bangso amei along ex-president secretary atum pen kevangjilang arni sitame ansose arsi KSJB kepathirpon thipji aphan nangcherap chetodunpo lapen non kikhibom arsi KSJB atum sitame amethang asai cheklempon pen kepathirpon thipji aphan bidi suri sitame chethan chemumpon pen ning pathe tekang. Arsi KSJB along non akimi ameiphu akhei Ruby Singnar lapen kongchunbang akhei Saron Rongpi atum aphansi pekponlo. Lasonsi akaprek kaprek arpu sitame Rukasen College along Karbi ariso ejang atum aphan arpu pekpon replo. Chiti niphai ingkoi ra throksi arni lakha kre-isi Langpher MAC constituency Khangbari along arong along rong nerkep arat chingrumsi kedamtang Chiti niphai phli arni risim kangtang ke-ot asong lapen central government angbong monsam apharman lamdon kachetok kemesen lapen ning kangsam chepaklangponsi Langpher havar arlo kedo asongjapo atum aphan karchopon pado. Karcho amei along abarim UPLA kongchunbang Longki Bey, Govindo Phangcho lapen chenglok kaprek kaprek asong asongja rong asar kethe keding lapen anparta UPLA, KPLT, KLNLF asong pen kadokave bang krepho atum aphan archopon. Mei along kadokave bang pharo isi ra phokep sose armu chetongdunsi archopon. Non kevangjilang arni sitame Karbi Anglong alongri ansose klarponpo lapen chingthurponpo pu ning chetheponsi rat atum archopon. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Pensi pini nelitum kedamtang Chiti phli, 2021 labangso arni Delhi rongsopi accord kachetok asong throk atum aphan pini alanglitum kadokave labangso accord mesenlo pu nangcherap nangchetudun pen chenglok ongdung apot pu alanglitum ajoinesi pini alanglitum sitame labangso accord aphan mesenlo pu alanglitum angthek nangchepaklangsi kachedon angthek mate rong, labangso aputhak aning arong nangchepisi nelitum aphan pini karcho amei padun. Labangso ahavar along kedo-an, song kaprek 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 asong a-cadres do, dak KLNLF do, UPLA do, KPLT do, lapen kaprek kaprek la nelitum song throk angbong cadres atum do-an, lapen an dak pini kaparcho. Oke, tadi sir, pini labangso karcho amei along nanglitum, song throk an bantu sir. Pini, song throk angbong pen bang krepho bak sose armung do dak. Cadres pen chenglok officer kadokave pen chetonglo. Ladak arong det delo inut banghini ke la Langpher ahavar pen non neli son son sitame lang dak arong kali sitame Langpher area pen inut beri signatory kemandun laso ajoinesi latum aning nangchethe ma aning charong pen ajoinesi pini labangso karcho along nangchopha ponlo. Bokolia Sport Association pen patirpi ponsi football kapathu angdung kiti pon. Chiti niphai ingkoi ra throksi arni angdung kiti along Rainbow FC lapen Ove Kimi FC atum angbongsi chepate ponlo. Kepathu kecheng ahut Ove Kimi FC atum kacheting muchot ajok Rahul Phangcho ahin pen goal isi thap ponsi Rainbow FC aphan goal isi pen parem pondetlo. Angdung kiti amei along ali sarpo aman pen local MAC Ramsing Timung pen chenglok, BJP Langpher Mondol Committee meiphu Dorsing Rongpi, KLA Volongkom Aji aro meiphu Dhonsing Terang, BJP Langpher Mondol Committee kongchunbang Noren Teron, Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei meiphu Kai Timung, Ratsai Klembang Kesop Terang lapen Rovelson Hanse, Bokila LAMP Chairman Indro Tokbi, Vice Chairman Kheti Sharma, Bokila Municipal Board Ward Commissioner Raju Terang, Pranjal Sharma, BJP Langpher Mondol Committee dun meiphu Mohan Bera, BJYM Langpher Mondol Committee meiphu Robising Phangcho, KCS Langpher Havar Amei rapchunbang Harsing Bey atum pen chenglok, pinangan man kedo abangphu atum chetongdun. Angdung kiti along Joykim Taro ahin pensi langchari ponlo lapen line referee Babu Sing Ingti lapen Suresh Rongpi atum pensi doponlo. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. FM Rainbow hai. FM Rainbow. Oh, kole thonglok pera sorbo. Manhumi. খেল চা আৰু ভাল কথা কোৱা। Baca dulu. Gol, gol, gol. Huma, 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 huma. Kolom Sing lo. Oh, Kolom Sing. Konat kapang nu lo. মানুহ বাতিয়া লাগে। Iman, iman ton dun longlo, non iseki. Oh. Pusi pon de. Oh. Baria. Oh. Duno tikuli, duno ba. গ'ল নহয়, কেতিয়া গ'ল সেইটো? আমাৰে বেয়া হাফ পেণ্ট পিন্ধিছে আৰু এইটো। গ'ল কেতিয়া, গ'ল নহয় কেতিয়া? এই, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল। হৈ গ'ল। এইয়া। এইয়া। মাৰিলে, মাৰিলে। এইয়া, এইয়া। পালে, এইয়া। মাৰ, মাৰ, মাৰ। সৰাই, সৰাই। দেখো। দেখ, তেওঁলোকক। Chalo. Longki, dunoi. Longki. Longki, sarpo. Chiting lo ti. Oh, Longki, Longki. Sarpo. Da. Oh, Sarthe. Da, nang palo. Longki. Oh. Da. Da, sarpo. Ai, Sarthe. Oh, Lunse, Lunse, nang longpo. De. Longki, Longki, nang longpo. Oh, Longki. De, mara. Lunse, nang pai longlo. De, de. Wah. Wah, coba duk sab lo. Birat mejang le bra. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong, kardom.